Merhaba, ben Emre. Bugün kitap okumanın faydaları hakkında konuşacağız. Kitap okumanın bize nasıl yardımcı olduğunu, Türkçeni geliştirmek için kitaplardan nasıl faydalanabileceğini ve kitapların hayatımızdaki etkilerini paylaşacağım. Kitap okumak sadece dil öğrenmek için değil, aynı zamanda hayatımızı zenginleştirmek için de harika bir alışkanlıktır. Sence de öyle değil mi? Mesela kitaplar bize yeni dünyalar açar, yeni bilgiler öğretir ve düşünme biçimimizi geliştirir. Bugün bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Hadi başlayalım. Kitap okumanın en büyük faydalarından biri yeni kelimeler öğrenmektir. Mesela Türkçe öğrenirken her gün 5 yeni kelime öğrenmek istiyorsan kitaplar sana bu konuda çok yardımcı olur. Örneğin kelime ne demek? İngilizce'de word demek. Ama sadece kelimeyi bilmek yeterli değil. Kelimeleri cümle içinde kullanmayı da öğrenmelisin. Örnek bir cümle vereyim. Bu kitapta çok güzel kelimeler var. Bu ne demek? İngilizce'de "This book has very beautiful words." İşte çok basit ama çok etkili bir yol. Kitaplar sadece kelime öğretmez. Aynı zamanda Türkçe'de cümlelerin nasıl kurulduğunu gösterir. Mesela Türkçe'de cümle yapısı genellikle şöyle olur. Özne artı nesne artı fiil. Örnek bir cümle vereyim. Ben kitap okuyorum. Ben ne demek? I. Kitap ne demek? Book. Okuyorum ne demek? I am reading. Kitap okurken bu tür cümle yapılarını doğal bir şekilde öğrenirsin. Türkçeyi doğru anlamak için bol bol kitap okumanı öneririm. Kitap okurken zihnimiz de çok çalışır. Zihin İngilizce'de mind demek. Düşünsene, bir hikaye kitabı okuyorsun, karakterleri hayal ediyorsun, olayları takip ediyorsun. Bu süreçte beynin sürekli çalışıyor. Ayrıca yeni bilgiler öğrenmek beynini adeta bir kas gibi güçlendiriyor. Türkçe öğrenirken kitap okuma alışkanlığı kazanırsan sadece Türkçen değil, aynı zamanda düşünme becerilerini de geliştirirsin. Kitaplar hayal gücümüzü de geliştirir. Hayal etmek ne demek? İngilizce'de to imagine demek. Mesela bir macera kitabı okuyorsun. Karakterler dağlara tırmanıyor, nehirleri geçiyor, yeni dünyalar keşfediyor. Gözlerini kapatıyorsun ve bu sahneleri kendi kafanda canlandırıyorsun. Bu kitapların bize sunduğu en güzel şeylerden biri, değil mi? Kitaplar hayal dünyamızı zenginleştiriyor ve yaratıcı düşünmemizi sağlıyor. Kitaplar sadece dil değil, aynı zamanda kültür öğrenmek için de harika bir araçtır. Mesela bir Türk yazarın kitabını okurken Türk kültürü hakkında çok şey öğrenirsin. Örneğin Orhan Pamuk'un romanları Türkiye'nin farklı bölgelerini ve kültürlerini anlatır. Türkçe öğrenirken kültürü tanımak da çok önemlidir. Çünkü dil ve kültür her zaman birbirine bağlıdır. Kitap okumaya başlamak için kendine büyük hedefler koymana gerek yok. Her gün sadece 10 dakika okuyarak başlayabilirsin.
Örneğin bir Türkçe hikaye kitabı seçebilirsin ve günde sadece bir sayfa okumayı deneyebilirsin. Bence bu bile çok etkili bir başlangıç. Kitap okurken bilmediğin kelimeleri sözlüğe bakarak öğrenebilirsin. Mesela bir cümlede alışkanlık kelimesini gördün diyelim. Bu ne demek? İngilizce'de habit demek. Ama bu kelimeyi öğrenmek için hemen not defterine yaz ve bir cümle içinde kullan. Kitap okuma alışkanlığı edinmek çok faydalıdır. Bu şekilde kelimeleri daha kolay hatırlarsın. Türkçe öğrenirken sıkıcı kitaplardan uzak durmalısın. Sana hitap eden, ilgini çeken kitaplar bul. Mesela çocuk kitapları ya da kısa hikayeler başlangıç seviyesindeki öğrenciler için çok uygundur. Hem basit dil kullanılır hem de eğlencelidir. Okuduğun kitaplardan notlar alabilirsin. Mesela hoşuna giden bir cümleyi defterine yaz ve daha sonra tekrar oku. Bu Türkçe cümle yapısını anlamanı kolaylaştıracak. Evet, bugün kitap okumanın faydalarından ve bu alışkanlığı nasıl kazanabileceğinden bahsettik. Kitap okumanın 5 önemli faydası olduğunu gördük. Yeni kelimeler öğrenmek, Türkçeyi daha iyi anlamak, zihni geliştirmek, hayal gücünü artırmak ve kültürü tanımak. Unutma, kitap okumak sadece bir dil öğrenme aracı değil, aynı zamanda hayatını daha zengin hale getirecek bir alışkanlıktır.